Seyfi. Kraliçem. Kraliçem. Müsaade var mı? Kraliçem. Şimdi Seyfi. Ben senden özür dileyin diye geldim. Yani benim demem o ki sen beni affet, olur mu? Ya ben sana hep diyorsun ya, sen çocukluk ediyorsun, çocukluk ediyorsun. Sanki ben çocuk değilmişim gibi. Ama gelmişim bu yaşa. Kaç yaşındayız gari, değil mi? Bir ayağım öbür tarafta. Öyle, öyle. Az kaldı. Ama hala da geçi gibi çıkıyorsun o dağlara, tepelere. Ben hep oralarda ot toplayacağım, çiçek toplayacağım diye uğraşıp duruyorum. Şimdi biliyor musun? Böyle sana böyle güzel bir çiçek görsen dağda, tepede. Böyle yüreğim yerinden çıkacak gibi, fırlayacak gibi atıveriyor. Bir görsen. İşte biz hangimiz çocuk değiliz ki de. Ya o senin evdeydin. Ortalığı toplayın dedin. Senin fotoğraflarını sen Semaya buralardan gittikten sonra sen her yerlerde gezmişsin. Sen bütün dünyayı dolanmışsın. Ben hala sana diyorsun ki yalancısın dedin. Palavra atıyorsun dedin. Sen ne ediyorsun Seyfi dedin. Ben sana neler dedin Seyfi. Ben ondan mütevellit. Seyfi sen beni affedeceksin. Biliyor musun? Seninle ben hiç büyümeyeceğiz. Hep çocuk kalacağız. Ben müsaadeni rica edeyim artık. Abi beni. Bir dakika bak. Hemen geliyorum, bekle. Bir dakika. Tamam. Adnan. Tek bir gün. Bir tek gün taksan yeter. Seyfi, yaktın sen. Bu sefer ama ben şimdi ne edeyim ben şimdi? Ben gidem, ben buradan bir gidem ben. Ben gidem galiba. Ben gidem galiba. Sen selametle kal, olur mu Seyfi? Selametle kraliçem. Oy Seyfi. Fatma. Yüreğinde sen dolanıyorsun. Aşkından yanan bir pervane gibi. Oy Seyfi.